arkadaşlar, kedi ve köpek oyunu artık iptal edildi. Artık Sanali'ye başlayacağım arkadaşlar. Sanali'deki her şey paralı oluyor. Sanali'ye para yatırı falan. Şu an birkaç falan aldım. Diamond müzik altının 330. Telefon da varmış. Telefon da çok güzel görünüyor. Sony gibi bir şey herhalde. Burada arkadaşlarım falan gözüküyor. Böyle çok Amerika şey yapmış. Bir arkadaşıma sordum. Siz söyleyin arkadaşlar. Şey yapmış. Mesela hani VIP oluyorsun ya, kart falan bir şeyler diyor sana. Şöyle yapmışlar. Gümüş kart 50 tane, altın kart 200, elmas kart 400 diamond'da satılıktır diyor. Ama Sanali'ye kadar şöyle yapmış. Şimdi VIP'lere bakalım. VIP'lerden alınıyor. Bunu da böyle yapmışlar. 50 diamond falan dinlememişler. 5 TL gümüş kart yapmışlar. Gerçek paraydı bu. Altın VIP kart bir bakımdan da iyi yapmışlar. Neden diye sorarsanız hem ucuz yapmışlar. Hem de yani hem güzel yapmışlar hem kötü yapmışlar. Bence ben katlanı falan seninle falan alınması lazım yani. Bencillik yapmışlar bu konuda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sana kaçırmam için tam bir like gelsin yeter. Bir de kaç görüntü alma olsun siz yazın onu kendi aranızda. Küçük kadar sayacağım. Yapmış olacaksınız. Yaptınız mı? Ben de şey 10 yok. 4 görüntülenme yeter. Zaten benim istediğim kadar yapıyorsunuz siz. Teşekkürler yani. Nasıl yapıyorsanız artık benim istediğim gibi. 4 görüntülenme yeter. Sanayika çok şey de değil. Ben bu Sanayika'ya 2013'te başlamıştım. Oyun 2008'de kurulmuş. Az önce de birisi 2006'dan beri bu oyunu oynuyorum demiş. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.